L'Oasis, de Poèmes et poésies de Charles Lecomte de Lisle. Lu pour LibriVox.org. L'Oasis. Derrière les coteaux stériles de Kobe, comme un bloc rouge et lourd, le soleil est tombé. Un vol de vautours passe et semble le poursuivre. Le ciel terne est rayé de nuages de cuivre, et de sombres lueurs vers l'est traînent encore, pareilles aux lambeaux de quelque robe d'or. Le rugueux Sénart, jonché de pierres rousses qui hérissent le sable ou déchirent les mousses, à travers la vapeur de ces marais malsains, ondule jusqu'aux pieds des versants abyssins. La nuit tombe. On entend les coucals aux cris aigres. Les hyènes, secouant le poil de leur dos maigre, de buissons en buissons, se glissent en râlant. L'hippopotame souffle aux berges du Nil blanc et vautre, dans les joncs rigides qui l'écrasent, son ventre rose et gras, tout cuirassé de vases. Autour des flaques d'eau saumâtre où les chacals par bandes viennent boire en longeant les nopals, l'aigu fourmillement des stridentes bigailles s'épaissit et tournoie au-dessus des broussailles. Tandis que, du désert en Nubie emporté, un vent âcre, chargé de chaude humidité, avec une rumeur vague et sinistre, agite les rudes palmiers doums où l'ibis fait son gîte. Voici ton heure, ô roi du Sénart, ô chef dont le soleil endort le rugissement bref. Sous la roche concave et pleine d'eau qui luise, contre l'âpre granit, tes ongles durs s'aiguisent. Arquant tes souples reins fatigués du repos et ta crinière jaune éparse sur le dos, tu te lèves. Tu viens d'un pas mélancolique aspirer l'air du soir sur ton seuil famélique et, le front haut, les yeux à l'horizon dormant, tu regardes l'espace et rugis sourdement. Sur la lividité du ciel, la lune froide de la proche oasis découpe l'ombre roide où, las d'avoir marché par les terrains bourbeux, les hommes du Darfour font halte avec leurs bœufs. Ils sont couchés là-bas, auprès de la citerne dont un rayon de lune argente l'onde terne. Les uns, ayant mangé le mil et le maïs, s'endorment en parlant du retour au pays. Ceux-ci, pleins de langueur, rêvant de grasses herbes, et le mufle enfoui dans leur fanon superbe, ruminent lentement sur leur lit de gravier. À toi la chair des bœufs ou la chair des bouviers. Le vent a consumé leur feu de ronces sèches. Ta narine s'emplit d'une odeur vive et fraîche, ton ventre bat, la faim hérisse tes cheveux, et tu plonges dans l'ombre en quelque bond nerveux. Fin de L'Oasis, lu par Ezoa, en Belgique, en janvier 2009. Cet enregistrement fait partie du domaine public.